De Premier ass jo op Wirtschaftsmissioun a Kalifornien an hat do och Rendez-vous bei Google. Do gouf annoncéiert, datt den Technologieris eng Unitéit zu Lëtzebuerg schafe wëll, dat am Kader vun engem neie Service fir Datesécherheet, deen de Grand-Duché an Zukunft ubidde wëll. Op dëse Projet gi mer muer am Journal méi genee an. Mee och de laang geplangte Google-Datenzenter zu Biissen war Thema bei de Gespréicher an Amerika. Mee do gouf et awer keng positiv Nouvelle vu Google. Den Datenzenter zu Lëtzebuerg hätt den Ament keng Prioritéit. Mir hu selbstverständlech iwwert den Datacenter zu Biissen geschwat. Dat kann ech net verstoppen, dat wor e Sujet. Mee am Moment ass den Datacenter wéinst enger geopolitescher Situatioun an och wéinst den Energiefroen net d'Prioritéit bei Google. Si hunn Biissen nach ëmmer op hirer Agenda, mee net op der Prioritéitsagenda. Dat heescht, ech kann do näischt verspriechen. Mir wëssen, dass do Clauses de rendez-vous sinn, och mat den Terrainen. Dat wäert d'nächst Joer och kommen. Mee fir mech ass et hei elo mol schonn en éischte Schratt, dee elo näischt mam Datacenter ze dinn huet, mee vun enger Presenz vu Google zu Lëtzebuerg, wat schonn eng éischt Etapp ass vun enger Bestätegung vun enger gudder oder soe mer alt enger enger Vertrauensrelatioun tëschent Lëtzebuerg an och enger grousser Firma wéi Google. Souwäit de Lëtzebuerger Premier aus den USA iwwer Skype.